Tell you, this woman wey dey here, I know say I date her, but na my brother wife wey dey work for sea. You know say my brother no dey come house anytime, every time. Na every month end na him dey come. So this woman dey worry me every time, say make I follow her come dey knack kpekus. Based on say my brother no dey, I dey tell her say if my brother hear this thing now, e go vex for me. Him, based on wetin he tell me, he tell me say if as be say even though him brother know sef whether me I go fit divorce my husband, in which is him brother follow am, I say no wahala. Based on the time when he don take dey with me, I tell am say I even love am, I don love am pass my husband. Say that one no be issue. My own now, make him just take care of the everything. Make him just Accept the pregnancy. Yes, make him just accept the Na that one no fit do. Wait, wait. Supposed to be your brother's keeper. See, the only area wey I know say wey make me do the thing, as e dey worry me every day. Instead of another person for outside go come do the thing wey my brother dey enjoy. Maybe say me wey be my brother, Your brother, make I do am so that e no go go outside. Wow. So now wey don happen like this, na make carry the pikin give my brother. What's up, my people? It's your boy Steven Blinks, musically known as Boy Fairy Tale. With me here is this amazing woman. Madam, please tell my audience your name. My name is Queen. Queen. Yes. Queen of the dynasty. You're highly welcome to our dynasty. Thank you. Thank you very much for coming. And to my wonderful audience, thank you very much for engaging in our content. Thank you for your comments, for your likes. Your comments are really helping us, for they are helping our clients in a very long way. So, madam, without wasting much of our time, Yes. That problem that actually brought you to our platform, that thing wey dey pain you, where you come pour out your anger, dey vex, that particular matter, I just want me to tell my audience, just explain to them wetin dey pain you inside. Okay. Wetin dey really dey pain me? E get one guy like that, me and him don dey date for sometimes. Una dey date? Yes. That is the guy na your Yes. fiance? Yes, we don dey date now. In the process wey we dey date now, I don get belle. Him come dey deny the pregnancy. So as him dey deny the pregnancy, later him come tell me say make I go find money comot the belle. And me now, I no go fit comot the belle. Na him make I just come, make I come report una. Man, I just invite am, make him come here, come tell me why he wan deny the pregnancy, or him dey force me say make I go find money comot the belle. See me, you find money comot the belle. Me, yes. Ah, at this age, I know say you no be small lady. Like, you are a very mature lady. Yes. Then you and somebody dey in a relationship when now you are even pregnant. The person still dey give you advice to go comot belle. Yes, and when me and him dey even dey do the things, as we just dey date, him tell me say him love me o. Like, he make you believe that love me. Yes, he make me believe say he love me well well. And if you see the way wey him dey take dey do with me for that time, as he come dey tell me say make I even comot the belle sef, I dey surprise. You dey surprise. Yes. Because this one na person wey dey show you love and affection. Yes. All of a sudden, because you tell am say you are pregnant now, he come dey give you another attitude. Attitude, yes. Ah, it's not nice now. Abi you don do something to offend this particular guy? No, nothing. You no offend am? I no offend am. I no offend am. Because of him, he dey tell me say make I no even go anywhere, make I just dey by him side. Anytime when he come, if he call me sef, na me and him. Since from the day one when I tell am say I don get belle, na so him change. Wahala. Yes. And you been tell me behind say he say make you carry the pregnancy put for another person head. Yes. What are you to say about that? And that one I no go fit do am because I know say na him be the person wey give me the belle. I no go fit carry the belle go give another person when me I know say na him be the father of the unborn child. Of your born child. Yes. Ah, ah. Why you go even think about? That means that person, that guy no be good person. You no get better mind. No, why you go tell you say make you carry pregnancy? Na him give you belle. He know say na him give you belle. Come say make you carry the pregnancy, give another man. Yes, na him make me come o. So that man I just invite am. Invite am, abi? Yes. Ha, omo, me I no know wetin I wan do for this matter. This one wey be say something wey I do behind. Now you expect me ma talk to am. How you expect me to actually convince this guy say make him take responsibility? Abi na now him go even deny himself. But anyhow, sha, you don come, you don come. We will try our best. The only thing we are going to do is to call him. Just make sure say we call him. Him get phone wey we fit contact am, abi? Yes. Okay, you give me him number, so we'll call am behind camera. Make him come. Then make him come explain why he no fit just accept the pregnancy. Because I see you as somebody that is ready to settle down and make your own family now. Yes. So why you wan come dey destroy your life? Please, my audience, what do you have to say about this? Just stay with us as we embark on this journey. We are going to call this particular guy and we are going to hear from him. Why did he even give her that kind of advice to take the pregnancy, to, like, put the pregnancy on somebody's head? I don't even know. But regardless, the story is not complete yet, so we are going to the next part. Stay with us as we embark on this journey. See you in the next part. Let's go there. Ah, bros, na because of this woman I come here. Oga, no vex, abeg. No, wait, wait, wait. Na because of this woman, na, Queen, wetin dey sup for here? Because as you don deny me, na just say make dem help me. How? Call you. How I take deny you? For wetin? For wetin happen wey I deny you? You say the belle no be your own. Make I just carry the belle go give somebody. Which belle are you talking about? As me and you be dey date. Wait, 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 wait. Wait, which belle are you talking about? Oga, Oga. Have you discussed about belle before? Oga, come. Ah, what? Why are you sounding like you are not No, I'm not, familiar with the story she's saying? No. No be your woman be this. Na girl wey me I don date. Na my date. Na my date. Okay. So, and you dey aware say she don get belle? She tell me say she get belle, but I tell her to abort the baby. I'm not interested. You told her to abort the Make she abort am. Why? Why? Because I'm not ready now. Which one be you no ready? You be no ready. Now you wipe her. You wipe her till she carry belle. Now you know say you no ready. I no ready. Wetin I mean say I no ready for the pregnancy. I say make she abort her. I give her money, make she go abort the baby. Why now? Why? Wait, Joy. Na because of this belle na I carry me come here. Wait, even camera sef dey here. There is a camera over there. Ah, why are you doing this to me now? And you are proud saying you gave her money to abort the pregnancy. Yes, because I'm not interested. Which one be you are not interested? But you been dey interested to dey wipe her, to dey go down with her. You dey deceive her say you love her. Now she don carry belle now, now you know say No, I no wan collect the baby. I no wan collect the child. Which one be you no wan collect the child? I no ready. Child na stick sweet. No, I no ready. Na responsibility. You don get responsibility. You gats collect am, and you dey even give her advice to take the pregnancy to another person. Even till now sef, I dey tell her say make she abort the child. I no ready. Why you wan make she abort the child? Because I no ready. I no ready. Ha. I no ready. You see this woman wey dey here, eh? If he no tell you the real story, I go tell you. This woman wey dey here, eh? I know say I date her, eh? But na my brother wife wey dey work for sea. You know say my brother no dey come house anytime, every time. Na every month end na him dey come. So this woman dey worry me every time, say make I follow her come dey knack kpekus. Based on say my brother no dey, I dey tell her say if my brother hear this thing now, e go vex for me. But you still wipe. So I beg am till this woman no dey get, every day this woman dey come my house for midnight, dey come dey worry worry me. You know say man na, I no fit endure. I wan dey, I come do the thing, as I do the thing now. You come fall. The thing now come sweet me. So me too now come dey do the thing now, come dey tell me say she get belle. I tell her say make she no even ever tell me say she get, make carry am go give my brother. Okay. She say lie, lie, now I get. She say lie, lie, say na me say like me. I say no like me. Carry the pikin go give my brother wey marry come the house, so that me with my brother we no go get problem. Wow. Because anything make me with my brother get problem, eh, peace no go reign for the family. Now I dey tell her say make she abort the child. She say lie, lie. Say she no go abort am. She say no, she no go abort am. Then why you want me? And now, so account wey you don create, you wan do transfer of account. Transfer the pregnancy, give your brother. Because na the person wey marry am come the house, dem no recognize the family people, dem no recognize me as person wey marry am come. You know say no be you marry am, you be dey do things with her secretly. Based on say my brother no dey, as my brother no dey around, wey be say I dey, wey she dey worry me all time. I tell you say my brother na every month end na him dey come. So you, what is your intention? Him, based on wetin he tell me, he tell me say if, as be say, even though him brother know sef, whether me I go fit divorce my husband, in which is him brother follow am, I say no wahala. Based on the time when he don take dey with me, I tell am say I even love am, I don love am pass my husband. Say that one no be issue. My own now, make him just take care of the everything. Make him just Accept the pregnancy. Yes, make him just accept the pregnancy. Na that one no fit do. Wait, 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 oh, oga, oga, oga. You been actually tell her say whether she ready to divorce your brother to follow you. You give her that kind promise. See, bros, no be that one wey we dey here o. Wait now, no, no, no. This one now, na your word against you. She dey use your word against you. You be don promise her say even if e go reach the time wey be say she go divorce your brother to follow you. No, I no tell her like that. Na so una dey do o. Men dem. No, when e don reach time to do secret, secret, concrete things now, una go promise woman, promise, promise. You no dey know when you dey promise. Now you don promise her see, now she don give you all her love. See, I take God beg you, eh. Help me beg this woman say make you go abort the belle. I no ready. I no go lie. Ah, see, me, I no go fit. I no go fit. I no wan collect that child. No, no, no. What my brother will take me for now? So he wan make me my brother become enemy. You be no know before you be dey wipe your wife. No, na she carry am come. Which one be na she carry am come? You know, see, the only area where I take help am be say, see, listen, on the norms, you supposed to be your brother's keeper. See, the only area wey I know say, wey make me do the thing, I still dey worry me every day. Instead of another person for outside, we come do the thing wey my brother dey enjoy. Maybe say me wey be my brother, your brother, make I do am so that he no go go outside. Wow. So now wey do happen like this, na me carry the pikin give my brother. You know say all of us na the same family. If he do am, I'm okay. What if she come born the pikin, pikin come resemble you? Eh, Pikin fit resemble me because my brother, me and the same papa, the same mama. If him pikin resemble me, no be bad thing. If my own self resemble am, no be bad thing. But this one na your pikin, no be your brother pikin. No, make him give my brother. Which one be make him give your brother? You be wicked person. You be winch. Make him give my brother. I no ready o. You go ready. I no ready o. See wetin you don go put yourself. Man, see, bros. See, I say I no ready o. I no ready o. Oga ready. See, carry am give my brother o. I tell you, ready o. Anything wey you say make I do for you. I no go fit carry am give your brother. Nah, I no dey I no know wetin I wan even fight for. I no love you o. I no love you o. Me, I love you. I no go fit carry am give your brother. No be me and you o. Na the promise wey you promise me. If you love me. Whether you like it or not. Okay, make I ask you one question. Na two man you wan love at the same time? I tell you say I go fit divorce your brother, follow you. No divorce am o. I no love your brother. Na you be the person wey I love. Bear me witness o. But see, now you be the chaser o, you be the follower. Now she don dey carry the love, dey follow you back, you dey run because she don carry belle for you. See as I dey kneel down. See, make my brother no hear this thing. See, bros, if my brother hear this thing, na problem o. E don happen now. See, because this video we go post am, and definitely your brother go see am. See, if my brother hear this thing, I don fall in love with you. You don give me belle now. I take God beg you. Na now you know say you go carry God take beg me. I take God beg you. Give, carry am, see, carry am give my brother. It's your responsibility. Carry am give my brother. See, I go run comot for town o. If you no go give my brother, if you run sef, I go run comot for town o. You no go see me o. That time I go say now una go dey do things in secret wey go make una dey run helter skelter for real life. Na she cause am. Now una don do things in the dark. Na she cause am. Behind. See, 2 o'clock, una don dey run. 1 o'clock. No, see, this guy dey come my house. I say, why dey worry me? If my brother wife say your brother no fit do, why my brother no go fit do? Why you no report at your brother at that time? Why you no report at your brother? You know say husband and wife, I go interfere say, see wetin your woman come dey tell me now. Eh? Wait na, if my brother now go come say, ah, which kind woman? If you pursue her, na woman wey I like am for the house. Everybody like am. Everybody like am. You say your eye bin dey. Your eye bin dey. Yes now. True, my eye no dey. I surprise. Oh, your eye bin no dey. Na she make your eye come dey. My eye no dey to do that kind thing. But the way wey come carry the leg come now, come dey worry me when my brother no come. The thing come dey tire me. Several times I dey tell her say, woman, abeg, no do this. If my brother hear am now, na problem. She say, la la, she no love my brother. Say na me she don. I say, okay now. She don do it. I come accept. Now wey don happen like this now, wey she don get belle now, abeg, carry am give my brother. I be my brother, be my brother na me. See, I take God beg you, give my brother. Which one be I be your brother, your brother na me? Because if your brother cheat on, go dey wipe your wife, you go like am? No dey go do something, no dey go do something, no dey go talk something wey be say, oh, if na you dem do, you no go even like am. You no go fit take this thing wey be say you don do. You know say wetin you do to your brother dey very bad. Now you wan sugarcoat am like say na better thing. Say make she carry the pregnancy give your brother. If any way wey you go fit help me, because una be brothers, abi? Any way wey you go fit help me. No, there is no way I can help my audience. If you no wan see, if you no wan comot the belle, make I give my brother. My audience, me, I don't know what to say about this matter. What do you have to say to these two people? Because right now I'm just caught in the middle of nowhere. I no dey even understand you. I no dey understand you. Una just dey betray one man. Na him dey outside dey struggle, dey hustle for family. Na she betray my brother o. Which one be na you, you no betray your own brother, your blood brother? Na the same blood dey run through una vein. You dey go down with him wife. Now him wife don get belle. You see wetin I dey tell you before o. Now you don see am o. If you don't want am, you do am for the first time, you do am for the second time, you do am till. Na the way you take come now. You know say you go carry God take beg. You sef, you just carry burnt offering go give am. Like you just carry am, submit am to am. Because your husband no dey dey around. Is that an excuse? If you know say the man no dey dey around, say you don tire for the man, why you no ask for divorce? Why you no tell am say, I don tire for this relationship o? You no dey dey around. You wan put me for problem. Na you put yourself for problem. Oh, bros, abeg. See, I no know wetin I wan even tell now. Una dey make, see, bros, abeg, eh? I take God beg you, help me beg this woman. See. Make you no carry the pikin give me. Oga, I take God beg you. I take God beg you. Take responsibility of your own problem. Oga, why you dey talk like this now? See, I don't know why I dey here. Why you dey talk like this now? See, abeg, carry the pregnancy give my brother, abeg. See, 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 if you talk that thing again, Oga, if you talk that thing again, we go arrest you. Which one be carry the pregnancy give your brother? Make you give my brother. Anything wey you talk, I go give her, abeg. I take God beg, make you give my brother, abeg. Your brother go see this video. Abeg, make you no see am, abeg. See, you don promise again o. You don promise again. Abeg, abeg, abeg. I know say you promise this woman plenty things just because of say you wan knack. Abeg, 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 no tell my No hold my leg. My audience, please just say anything you want to say to this people. Abeg.